ta sa tuyang tabang medikal ngunya na paghahapon. Makakaibahan ta si Christine Joy Imperial. Maray na paghahapon, Christine Joy. Ayun, so microphone. Ngayon na sa iyang partner. Ayan. Ayan. So, pira na edad mo, Christine? 24 po. 24. Batang-bata kapag iniling ko may boyfriend 18. May boyfriend ka na? Taga saan? Taga Orosite po. Taga Orosite din. Parehas ka mo taga-Orosite. Opo. So, anong purok? Bako man Muslim. Purok uno siya, ika purok Uno man. uno man. Ay, hindi talaga. Kapitbahay lang ka mo. Sabi Dingding bawal lang ang ang agwat. sabi bawal ang Dingding lang ang agwat. Di pa sabi nagano nag... bawal ang tamad sa Orosite. Iyo. Tama, yan ang saro sa mga ano ninda. Saying, ano ba? Pun pa kay itong namayapang dating kapitan diyan guys. Dire-diretso ang gangunyan kay Kapitan JP Lee. Anyway, dingding lang ang pagitan. Usually baga partner, ang mga magrelasyon, abukan ka barangay. Gusto ninda sa ibang lugar. Natama. Ayun, kasi parang duman sa lugar nindo, aram mo na kung ano dalaga, Depende man. Kung ang kabarangay mo arog man kay Christine Joy, di Sabagay, okay man. oo. Pero kung siyempre kung sa kabarangay mo medyo pigiling mo, native ka na, native pa sa Native kabarangay pa man. mo, siyempre mahanap Gusto ka mahanap breed, ibang breed, tama. Oo. Lalo na kung kapitbahay sa nasindingding, nakaito pa napapagsuri pa naman si Christine Joy. Ayun na ngayon Tamaray ngayon nasirip ko na ngayon. Maputi Ano nila. ang gamit nito sa komunikasyon? Itong lata bagang bigpapalusot lang ba na? Arog ka no. Diba? Daiman. Deman. Daiman. So, pero ang agwat nindo? 1 year lang po. 1 year lang. 25 Sa'yo mato siya. Siya po. Siya. 25. Okay. So, Christina, tayaong kadigdi sa Action Co Center. Nag-agad pong tabang para kay mama sa medical assistant. Na ano si mama mo? May gallbladder po siya. May... Kay Puhan po dapat siya operahan para naman siya opera ta natakot So, siya. may tigmamati siya sa iyang gallbladder. May bato siguro. Oo. So, perang May taon stone. na yun ang pigmamati ni mama mo? Aloy na po para dati po kaya... Yan si mama mo. Ayan. Opo. Dati po kaya, pag nagkakulog yung tulak niya, pag nasusuka niya yung kinaon niya, o kaya nakakapaingalo siya, okay na siya, pirang oras. Kang pag-abot po kang may ata ito, nagparakulog na sa tulak niya, sige niya ng suka, dahil na siya nagkakaon na sarong aldaw, yun na po ito sa confine siya, tapos kay Panda po operahan. So dati, pag nakakamati siyang isusuka, sisuka niya, nagiginawaan Opo. siya. Oy, Pasintabi po sa mga Pirang taon nagkakarakan. na si mama mo. 56 po. Pira ka mo magturuga. Anong po? Ano ang hanap buhay? Ni mama or ni papa mo? Si Papa po, dating tricycle driver, pero nagkailang po siya, malabog na po kaya ang mata. Hindi naman siya nagtrabaho. Tapos si Mama po, sa arong lang. So, parehas yung dadaing trabaho mo niya. Opo. So, saan ka mo nagkukuha ng pang-oral daw na pagbuhay-buhay? Sa ate ko po, so duwang ate ko nagkatrabaho. So saro, may aki na, pero yaon man girare sa muya. Duman po. Tapos so ate ko saro. So ngunyan, naikonsulta na ba yan sa doktor, si mama mo? Opo, kay Puan daw po siyang operahan. Yung bato daw po sa tulak niya, dakula na, tayo na pwede siyang maiagi sa bulong. Kaso si mama po, takot po mapa-opera, kaya nag-herbal lang po siya, tapos maintenance para sa bulong kang tulak. So abo niya magpa-opera. Opo. So ang hagad niya na through itong herbal, as in itong pigme-maintenance, So, naglalawag nagtutubod si siya mama na mo na sa paagikan magiging pag okay pa tumarkirbal, matunaw pa. Opo. So, dapat matunaw. So gaano ka dipisil na arog ka inailing nindo si mama nindo may pigmamati? Hindi pwede po para sa muya. Minsan po naiiling mi siya na di na nagkakaon. Tapos nagkaon siya, isusuka niya man sa kaya grabing kulog kan tulak niya. Kay puan mi siya darawon sa ospital para maali sa kulog kan tulak niya. Sa pagtubod mo, sa inya nag-start, igwa bang kamong lahi na arog kayo ng may helang? Wala mo po. Pero sabi po kaya kan doktor, nakukuha daw po yung kakakaon king mga matataba. Matataba sa ka, Opo. masgad. Maasgad, malana. Speaking of taba, Speaking of taba, Diyos ko, kaya pala kan nag-uulay kita partner, tigidalan niya ako. Dahil man lugod, dahil man lugod. Mapundo na ako Nya, partner. kumusta sa boyfriend mo? Nag-asikaso lamang kay mama mo man. Oh, nagatabang mo. Yan. Yan ang Yan ang dapat. partner. Yan. Kung arog kay Tuki, isa ito. Kay King. Oo, sa kaso. Tama yan, dahil paka umagagom, naiiling mo na, na talagang... Breaks ito, no? Oo, breaks. Oo. Anyway, Nico, King, Grex. Bakong breaks? Breaks. Brex. Brex, oo.
Pero nahihiling mo na siya na talaga ang magiging ano mo. Hindi na pa man po mataram. Dahil ka ba mataram? So may hesitation ka pa? Dara. May liit pang space na dapat mapuno niya. Wala man po, para matapos muna kay pagklase. Tama yan. Tama yan, tama Tama yan, yan. tama yan. Okay, partner. Partner, Ora mismo. oo, aram mo ta partner, Oh, yun. uni. So Uto na tabang sa ora ko. mismo. Pasok, Miss Beautiful. Yan, ora mismo. Ayan, Yan. bit-bit niya, duwang ayuda. Pinansyal, asin ining food packs. Yan. Mm-hmm. Yan. Alright. Wow, ora mismo. Thank you po. Tanggapon mo yan, pangbakaling maintenance. Siripon mo, tama ka naman ang sila. Bilanga. Siripon mo. Yan. Pera. Po. To keep. Okay. So anong masasabi mo sa tabang ora mismo kan Action Co Center na yan pigsasabi tangani na bako man yan talaga 100% na yan ang makakasolusyon pero daw puro paano makakatabang na. Dakula pong pasasalamat na dangog mo po so pag-agad ni kitabang. Dakula pong tabang ini para kay mama. Ayan. Hagad mi ang karahayan kan sa imong inatabi, ano? And magtapos ka sa pag-eskwela. Opo. Pinaka-importante, magtapos sa pagklase, tanganing pag-abot kan Ang tugon ko, panahon. dahil mo na ipagpatabag ang prito sa ikos. Yeah. Takloban mo na pirmi, Yeah. tanganing, asin bantayan sa lamisa. Yeah. Alright. Okay.